Hi guys, good morning. Adi kami ha Samar ni Miss Pudliba. And nakamotor la kami. Boom. Our motor. And today is around 8:30 in the morning. Nag-decide kami ni Miss Pudliba nga kumanhi because maiha na kami nga we're planning to come here in this beautiful place in Samar, particularly, no, particularly balay ni Romana. Maiha na kami nagplaplano kumanhi and, well, today is Sunday and bakante kami nga duha ni Miss Pudliba and we decided na why not makadi kami ha balay ni Romana. And now we are here. Papakita ko ha iyo kun ano it may-ada didi. So much for my face. Let's go on the view. Here. Yan. Where is Miss Pudliba? Me? Me? Oh. Ato, dito. You see her? She's there. So anyways, while ato hiya, mag-order na dayon pagkaon this because magutom na. Wow, this place is amazing. Actually, located hira ha may Santa Rita. And going here, pwede ka magmotor, pwede ka magsarakyan. Kun nadiri ka mainitan, pagsarakyan na la. Pero kung gusto mo hin, the air is coming into your face and the sun is penetrating your skin, magmomotor ka. Just like what we did. So, amo ngay-an hiya, amo niya, pamati ko, amo tag-iya. Is the owner. And mao pa hiya, baga la hiya, you know, this place is like going back to nature, so to speak. Mao pa it ira lugar dinhi, guys. And ngadto na kita didto. Let's see. Hi, welcome to my kuan. Welcome to my kitchen. So, we're here at Balay Romana. Napakyaw naton yana nga aga. Kita it buena mano, kita it first customer. Napakyaw naton for today's video. Pero kung may-ada masulod, diri la kamo kaawod. Don't be shy. Don't be shy, ni. What's their menu? This, barato la. Sige. Kita it ira grilled cheese. An akon ginkuan, an akon gin-order is an ira balay burger. Tapos nag-order ako hin salad. Roasted sesame salad. Looks amazing, guys. Yes. So, let's find a place to dine, find a place to stay. May-ada hira didto. Eh, sidngon ta Miss Pudliba kung pwede ba kita didto. Me! Oh. Ato man didto it maupay. Mulog eh, damo pa, hindi na pa didto. Nakadto kami ito ni Ate Romy, Lizada. Man, you want to go there? Yes, let's go there. Let's go there. Tapos, Sige ko pa. Ala, damo it ira mga dogs. Uy, taka, may-ada nag-greet nga dog, dada. Waray. Dada, duwa. Mga sugad yapit. Tutoy! Pwede mga boy. Tung dang duy! Mahal, mahal sa dito. Pwede ano tawag ka ira? Beagle? Diri, kun askal man la ini. Tutu! Tutu! Diri, kita, diri, diri, diri. Ano ba? Diri, ito. Tutu! Nakakalusad na. Malusad ito. Ay. So, may-ada pa dito. It's nice here. Ano kita? Dini kita? No. Oh, diri you? You don't like her? No. May-ada pa dito mas pagkakita. So nice. May-ada mga bird's nest. The bird's nest is here, guys. Diri kita? Ano pa? Uy, aton duyan. Ay, ay, duyan. Diri na la kita kami duyan. Ito mo didi? Mo. Sige, didi na la kita. Better pa hiya. Hello, Philippines. Welcome, bye. Bakit nagbabalay-balay? Yeah. Dami na mga kalamansi, oh. So, an gin-order, guys, basically is, you tell them what we order. Roasted sesame salad. Tas adi, an nakahuna kanina mi, babaligya nira an bikat. May bikat kasi didto. Gusto ko pumalit. May-ada hira bikat didto ha sulod. Hunahuna ko nga for sale. Upod ngay-an dinhi. Kay burger. Signature burger nira. Man, guys. Salad. Napapausa ak, masuro Caesar salad, may sesame seed, may sesame seed ngay-an. Pwede dressing. Testingan ta di. Bread. Good. You do the honor, Budang. Oo, yan. Mia. Oh. Ka-fresh it ira veggies. Nalit ira lettuce, waray ka. Waray yan bagan may mga Itom, itom. Ganyan, ganyan. May-ada garden dinhi. Manila, dira na ako, ha? Kalamansi, itak na kita. Karob-karob. Mapakita mo sa akin. Burger? Oo. Kaya ano? Iba naman. Pasta na la. Pakuha na la ako, adi. Ah, sige. Oh my God. Dadi, gatag ka nato. We have additional order, guys. Hindi tayo nakontento. Hindi tayo nakontento. Naubos. Ate, naubos na. Thank you, ate. Ate, bangin ka mangalimot pagsukot later, ha? Paggawas. Nag-order kami hin pansit. No, this is their actually, dati pong kinadi kami, asya na namon gingugusto. Their spicy red pasta. This is a must try. Kaupod an ira burger. Pamati ko, di na ak makaka-order hin burger. Di ba na ak ma-order hin burger pa? No need na because we have pasta, guys. Okay. Let's kick some ass. Maharang-harang pa naman. Balik gad. So nice. Kaon la kita. So anyway, guys, it gusto kumadi ha balay ni Romana, ibubutang ko it ira contact number, it ira address dinhi, it ira restaurant, adi ha ubos. And then, you know, an aton first nga clip dida naton video, ada it ira business hours, kun ano nga adlaw, ano nga oras ira open. So, yeah, that's about it for this vlog, mga kaibigan. And, ano, you have something else to say? You want to shout out? Shout out to my Mitsubishi buddies, Ate Romilyn, Danica, Ate Dayan, Diana, Marian, Kuya Roel. Ano, ubusa iton, kay nagpinan-mention ka. Ate Maris El Pau, Kate. Sino pa? Sino pa ba? Sino pa ba tak nangalimtan? Kuya Charlie. Kuya Tony Boy. Kuya Raymond. Ni Kuya Tony. Chin Chin, Ma'am Cha. All the Mitsubishi family. So anyway, guys, that's it for this vlog, mga kaibigan. Thank you very much for watching. Kung nanonood ka, kung hindi ka nanonood, bahala ka sa buhay mo. Basta nagbibideo lang kami didi. Like, comment, and subscribe, guys, for future videos. Like, comment, and subscribe para sa mga future videos naton. You know, makita ka. Bisan waray nagkikita. So anyway, guys, bye-bye. And tapusin na natin 'to. Tapusin, tapusin.